Sanibonani, molweni ndiyanamkela kwezaseTV-ni ngesiXhosa. Ungcwatyiwe ke guys ke utata uPhakamani ke ngokunceda ke kukakwenzo ethathe isitshixo kunjengaye ke uye weqa ke umgca ke apha uthe ke njengaye uba weqe lena into ziyazi into yoba mna nawe esigabeni kodwa ke ukwenza usithathile isikhiya ke wahamba ke waya kwangcwatywa kwagqitywa. Ugcina ke guys after isingcwabo aba umke endlini ngelithi uya ejimini kanti uyojima kuPhakamani ebhedini. Apho ke ahleli khona kumnandi ke noPhakamani uthi kwayena akasayifuni na yonke le nto lena. uPhakamani uthi hayi bo, uthetha ukuthini uthiwa usayifuni? Into bekumele uba uthetha ngayo wena kukuba uhambe uyohlanjwa ngoba kaloku ulele nomntu wena obhujelweyo osanda kungcwaba, mna ndisazilile and ndinesimnyama. So ugcina ubuze into yoba ke wena uyakholelwa na kwezo zinto. uPhakamani uthe ewe, kodwa ke if awukholelwe wena amabhadi wam uzowathatha uyowanika laa bhokhwe yakho enguvusi. Uthe ke omnye hayibo ungathethi kanjalo ke ngovusi. So kuyazwela ke guys kugcina xa kuthethwa kakubi ngomyeni wakhe but still yamtshithela. Uyazihlekela ke uPhakamani uthe kodwa ke umntu ekumele basithetha ngaye njengangoku apha ngukwenzo ngoba utata namhlanje ulele kumhlaba oodlamini ngenxa yakhe and ubona uba oyena mntu ozokwazi ukubenza bafubuyelwe yiyo yonke into yabo yathathwa ngunjengayo ngukwenzo lo. So noba uzamsebenzisa ukwenzo okanye ke ukwenzo uzawuzicingela ngokwakhe ke ngohlobo mhlawumbi azawuphathwa ngalo kungunjengayo after ethathe izitshixo zokuyovula kungcwatywe ke uQaphelani. So bathe ke besangqengqile kumnandi kunjalo ke ugcina ke uthe nca ke guys esifubeni sikaAbraham onguPhakamani. Yakhala ke ifowuni yakhe xa ejonga nguvusi. Akafuni uyiphendula ke guys kodwa uye wathi uPhakamani no yiphendule, if ayiphenduli uzokrokra uvusi khawulezisa ayibambe. Ayibambe ke guys athule ke uPhakamani. Uthethe uvusi kuqala engekathi noba hello ke ugcina. Vusi ke sesithi ke sithandwa sam sowugqibile na? Ugcina uthe ewe kodwa ndigqiba ukwehla kwi-treadmill njengangoku ukuba hayibo kwenzeka ntoni. Uthi uvusi no akho nto, qha kaloku khona imuvi nje endiyicingayo bendifuna siyibukele xa ubuya. Uzobuya nini? Ndiyakukhumbula. Ugcina ke uthe ngoba ndigqiba ukwenza i-workout njengangoku and ndisazothatha ishawa kodwa ndiyabuya nje. Hayi ke akancumanga ke guys uPhakamani ecaleni ngoba uyabona uba uvusi wenziwa isidenge ngumfazi wakhe ehleli naye apha ecakwakhe. Nanko ke guys emqala phantsi emkhisa emqaleni ke kodwa ugcina usebhizi uthetha efowunini njalo. So uyanyumbazeka ke ngoku nogcina akakwazi uthetha kakuhle yaphendula. Uvusi uyathetha ke nangaphayana uba ndiyakukhumbula ungathathi ixesha elide buya apho ntontoni. Ugcina uyazihlekahlekisa ke ngapha uyanyonjazwa nguPhakamani. Ngapha ke ubhizi uncoma uvusi into yoba yo you are so sweet. So uvusi naye ke uthi wenziwa nje kukuba kaloku uyamthanda. Guys ugcina uphendula indoda yakhe esemlonyeni wenye indoda. Hayi imbokodo. Uthe wabeka ifowuni ke guys ke ugcina ke xa budikwe into yoba uPhakamani ubhizi uyamncamisa ngapha and ngapha akakwazi uphendula. Uyambuza uba hayibo kwenzekani uyenzela le nto yenzayo. Uthe no kumnandi ukwenza izinto kuwe uthetha novusi kutsho uPhakamani. Wabe sesithi ke omnye hayibo ndiyahamba futhi mna ngoku. Wathi omnye uzikwazi kaloku uhamba ulibele ngoku into yoba mna ndisabhujelwe and ndisakudinga apho undiduduze. Hayi ke wabeqala phantsi ke embamba ke beqala phantsi belala esithi ke ndiduduze. So babe baduduzana ke bethuna ngolu hlobo lwapho ke. KwaDlamini ke guys uvusi uya elounge uzithela phezu koPhakamani echophe phezu kwesofa elevate iinyawo phezu kwe-coffee table. Ufike sedikiwe ke guys sesithi saze savelwa sesisicefe singuwe. uPhakamani uthe ke hayi ke xa usondibiza kanjalo nje isihlobo sakho ngesicefe kuyacaca uba nawe usiso. Vusi uthi hayi ke umahluko kuloo nto yakho kwemna wena usesi singafuna nayifemeli. uPhakamani uvumele phezulu ke ncumile ke ngoba uyabona uba kuyamakethwana mos. Uthe ke hayi kodwa ke iapile lona aluweli kude nomthi walo, inene umfuzile unjengaye. Besebuza uba uphi ke yena unjengaye. Akadikwa ke guys uvusi esithi makayeke umphaphele. Utheni ngokwezobiza uyise ngegama. uPhakamani ke ngelisileyo ke guys uvele wathi yho ndaze ndakurhalela uba umfazi wakho abe lapha azokwazi ukufaka endleleni ngoba kaloku mnye umntu apha kuni noba yithi oyindoda ngumfazi wakho. Uvusi uthi angalingamdelele ke yena ke. Bathe besathetha ke guys kwangena uthuli lowo engena ethi uzoklina ke phaa kule ndawo ihleli uPhakamani. Uthe sazama uklina akazihlekahlekisa ecela into yoba aphakamise iinyawo. Uvusi wamphoxa ke sithi yintoni ubuhleka, yintoni ihleka phi kuklini kuloo ndawo akho nto uzayiklina apha khawuhambe.
wabe sesithi ke uPhakamani, oh indlela othetha kanje ngayo nabantu abasebenzi bakho lo, wathi omnye ke cela ke ungakulingi ube khona into ozoyithetha nabasebenzi bam. Othi ke uPhakamani sithi, oh ngabasebenzi bakho, wathi ke loo nto leyo uyithetha izawuphela very soon, into yoba ucinga uba ubukhazikhazi bakho bobinu izophela yonke loo nto leyo. Ke besithi kuvusa ingathi sowuhleli kakhulu ndicela undiphumele. Besithi omnye, hayi vele nam nyanisile andazi uba ugcina ukunyamezela kanjani. Watsho ethi, Thuli, khawutsho sisi, iyandonwabisa indlela enisebenza ngayo apha. Wabemomotheka ke uThuli engenayo nempendulo etheni, sithi ewe mnumzana. Wathi omnye, eyi mna ungandibizi ngumnumzana, mna ndingumntu nje ndiyafana nani. So uThuli ebesothuka into yoba umntu ozifanisa nabo. UPhakamani ke isandla sakhe silapha egxalabeni ke kuThuli ke. uThuli wabe iyiloo nto bamshiye eme apho ke guys ke uVusi exakene noPhakamani, akazi ke uba ugcina wenzani ngaphaya. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.